Read with me ngegama lika Jesu waseNazaretha. Nisikile bazalwane? Masiye verse number 16. And of his fullness we all received grace for grace. Verse number 17. For the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. Nakuba uThixo wasinika umthetho ngoMoses, ubabalo nenyaniso wasinika ngoYesu Kristu. Hallelujah. Singahlala phansi. Say, Lord, Lord, I'm in your presence. Let your word minister deliverance, redemption, answers to me. In the name of Jesus, I pray. Amen. So for those people who have come for our Bible studies, amen, I want to reflect and recall, amen. So during the course of the week, we were still on the subject of many faces of grace. Many faces of grace, amen. Of course, our key, that is room number 1 of grace, it is saving grace. It is saving grace. The first reception point for every one of us, it is saving grace. And we qualified that statement by Ephesians 2 verse number 8, that by grace ye are saved. It is not by works, it is by the grace of God. Let there be no one who will be boasting about salvation, because amen. Now, Satige, grace is a gift. You don't work for it. I've made an example. I said, suppose that you are giving me a gift. Hallelujah. How can I say, Jaguar, I've worked for it? I will be lying to people. I will be lying to myself. It is a gift. I didn't work for it. For your information, I didn't even deserve it. Hallelujah. So it is only grace. It is unearned. You didn't toil for it. Amen. God just gives you. It is an unmerited favor. Into obungathini ubungayideserve. Once ufumane into uthi bendikade ndiyideserve, it is not a grace. A grace into othi ube ngazijonga wena uthi kwakutheni mna ndibabalwe ngolu hlobo. Hallelujah. Ube ngajonga abanye abantu uthi I didn't even pray like others, but grace did it for me. So grace is a gift, free gift. It has got nothing to do with your efforts. It is 100% God's efforts, 0% human efforts. Do we agree? So number 1, the first aspect, it is the aspect of saving grace. Now the second aspect, it is the aspect of sustaining grace. Amen. I preached about it. Amen. I said that one is found in the book of Corinthians 12 verse number 9. Amen. Paul, after manifold revelations and visions, he was taken by the Lord to see izinto which no ordinary man can see. Ka ebuya, hallelujah, uthi esaphakamile ngenxa yezitshilelo nemibono ayiboniswa nguThixo, kufike ulwamvila lukaSathane emzimbeni wakhe. Uthi xa elithetha uthi the thorn was given, uthi I was given over to Satan. Uthi so that I can abase myself, I can be humbled. Hallelujah. Uthi ke xa egqibofumana olu lwamvila eliliva, uthi thrice a day I've prayed to God. Ndithandaze amatyeli mangaphi? Amathathu phambi kuThixo. Ndisithi yini Thixo, khawuyisuse olu lwamvila ibuhlungu lento. Endaweni uThixo amkhupha uPawulos emeveni. Uthi my grace is sufficient for you. For my grace is made perfect in your weaknesses. When you are strong, when I am weak, then I am strong. Now in his conclusion, he says, I rather glory in afflictions, in pain, in sufferings. Hallelujah. For the grace of God is made perfect in my weaknesses. If grace kaThixo ivela kubethakala khona, ayibonakala phugudi khona, ibonakala kwahlulakeni kwakho. Itaphuhlulaka khona luvela ubaba lukaThixo. Wonke umuntu osahluleka apha endlini namhlanje, ndifuna ukuxela awudingi imizamo yakho.
udinga ubaba lokulanda wohluleka kuyo. Uba wohlula lulwimi udinga ubaba lolulwimini. Uba wohlulwa zilokwe udinga ubaba lophi phaya. Ilokho asizususa zona. Zizabanhle futhi bazazithenga, zizabamfutshane, zizabande. But you need the grace of God to be the man of integrity. Hallelujah. You need the grace of God to be the woman of integrity. Grace. Sustaining grace. Kwa sustaining grace akuthathwa libuhlungu okanye kulingayo isuswe phambi kwamehlo wakho iba lapha phambi kwakho every day, but ubaba lo lukugcine. Athu Jesu basehlabathini bona kodwa abangabo abehlabathi bagcine kuyo inkohlakalo. Siyakwazi baphakathi kwamagqwirha singakho gqwirha, siyakwazi baphakathi kwabantu abangcolileyo sibe clean. That is what grace does. Sustaining grace. Awuthi ndibone besenza nam ndenza. Igrace kwenza into yobana bathi besenza uthi zindilungele zonke kodwa zindifanelanga zonke. Nam ndithanda ndingajola kodwa ndifanelanga loo nto, because the laws of grace, they don't allow me to do so. Number 2. Number 3, we spoke very well about sanctification grace. How is sanctification grace? That is Titus 2:11-12. The grace to live holy. You don't just become holy because you are vocal about holiness. You become holy when you understand that the grace of God has appeared to all men, that teaches us to say no to all ungodliness, to be able to live holy life. Kuthathi grace uphila ngcwele. Manphindi kuthathi grace uphila ngcwele. Oh bazalwane kanibambe manje lento le ndiyaba khona amaqhawe apha into ezinamandla ezithiwa kona buphila mna apho uphuke khona ngekuphila recover, because uqinge into yobana lento ikuwe. It takes the grace of God to live holy. My God. Philippians 4:6. uThixo akasibizelanga emanyaleni kodwa usibizele ebungcweleni. But before that statement, it is God's will for you to be sanctified, that each and every one of you will be able to manage your body. It takes sanctification for you to control yourself. It takes purification, consecration for you to know your value. I cannot sleep around. I'm not that kind of a man. I'm not that kind of a woman. It takes I can't do it. Though my flesh wants to do it, I can't do it. I'm the sanctified generation. I'm a consecrated generation. I cannot speak anyhow. I cannot sleep anywhere. Grace of sanctification. I'm a fully spas portly again. But then what about the Pilano Bunwell? About trying to banner, it takes the grace. Every day. Oh Lord, I receive the grace of this Monday morning. I receive the grace of this week, the grace of this month, the grace of this year. Let your grace keep me together. Let your grace keep me focused. Let your grace keep me effective. Let your grace keep me fruitful. Let your grace keep me like Jesus. Say grace of sanctification. Say grace of sanctification. Once you have money grace, umane ndiyamxelela yapha kuye ethi no. I-grace, it carries the doctrine. I-grace inemfundiso. I-grace no hayi no ewe. Ayiyo xa ngena hayi. Ayiyo xa ngena ewe. Molweni ecaweni. Amen. Molweni ecaweni. Amen. But the last grace that I want to preach about today, I want to teach about this one. I want to preach about this one. It is called abundant grace. It is called grace upon grace. It is called blessing grace. Hallelujah. It is called divine supply that is unstoppable. When it starts, nobody can stop it. When it starts, no witch can stop it. When God starts to lift you up, nobody can bring you down. This kind of a grace that I want to impart and to preach about today, it is a divine supply grace. It is when you see the provisions of God. It is when you say, God has given me a car, but now I'm seeing a house. I'm buying the house. When you're buying the house, your child gets a scholarship. When you're getting the scholarship,
happening, someone comes with a gift. It is a blessing one after another. My God. It is a shower of blessing one after another. Today I'm here to declare, in the name of Jesus, ukuthi seleqalile akazuphinda yeke. Wena sawungenile awuzophinda ubuye emva. Uyazikhupha ngokwakho. Xa seqalile uThixo akaphinda unqamu kumthombo. Ndiyamemeza namhlanje siphethe igrace madoda eyayikhe yaphezu ko-Isaac. Wamba iqula lokuqala anelisa. Walomba wathi igama leli yi-Esek. Xa elomba abahlali bama ngenyawo. Bathi uzosivalela indawo uzosithathela umhlaba wethu. Kuthi u-Isaac wayazi igrace ekuye. Waya kwiqulo lesibili. Isimanga sika-Isaka ke ntoba apho omba khona mamuntlebi amanzi ayaphuma. Kodwa abantu bayaphinda bomba apha akuphaphi into kubo. Xa une-grace ungena kwindawo ezomileyo. Kuthi akho mntu nopromotwa apha. Kuthi akho mntu noba yimanager apha. Wena uvele uyimanager kule ndawo. Wena sisito manager kule ndawo. Wena ube ne-grace engumangaliso. Ahashodabaya. Say grace. Say grace of abundance. Lela ncimane kuthiwa grace upon grace. Grace upon? Ndiye ndaqaphela mna ndingathini? Elifini ndizenzile impazamo. Nakwaministry ndizenzile impazamo. Hallelujah. And abanye mama uphona benze impazamo enzenzile abasenamabandla namhlanje. God Babalo looked at me and said, though you may have done the same cause or act or sin, but grace says no to this one. But favor is not fair. Favor is not fair. We are going to get that kind of a grace that is an overtaking grace. That grace, no matter what but there is a grace upon grace this morning. Grace to be remembered, grace to yield results, grace to be effective, grace to be fruitful. Ndingaba ndiyaxokisa abantu xa nothi hayi njengoba ndisabile nje ukhona umntu wandithandazelayo ndiyayonyanya intwalo soze nditwale ndiyakonyanya utshintsha ivangeli soze ndiyenze loo nto kodwa ndiye ndime ngayo ndithi uqalile umsebenzi uzowufeza empilweni yami nobusithe Zoma nabantu abatshoyo namhlanje abathi oqalayo umsebenzi he will accomplish unto the day lebayando kashede he will accomplish unto the day akayiqali project angayiqibi uzawuqiba umsebenzi impazamo zama zizumisa yena amaphutha wamazumisa yena awuqalile uzawufeza. Grace after grace, grace upon grace, the grace of overflow. Nibona ibandla liphuphuma liphuphunyiswa yi-abundant grace. Nibona abantu bephuma ematyaleni bekhutshwa yi-abundant grace. Nibona abantu bephila bephiliswa yi-abundant grace. Nibona imitshato kusanda ii-couples kule cawe yi-abundant grace. Nibona abazalwane befumana imali yi-abundant grace. Kodwa yi-non-stopping grace. My Jesus, when the flow begins to flow, nobody can cut off
the flu. And I pray today as I'm preaching, there is a grace that you're about to partake in, that is about to witness. It is an unstoppable grace. You will get the land, you will get houses, cars, in the name of Jesus, while you are found in the presence of God. This kind of grace will not take you out of the presence of God. You will flourish in the presence of God. So the first well was a sack, and there was a quarrel about a sack. The second one was Sitna. There was also a quarrel about the Sitna. The third one, oh, let me jump. The third one, the last one was Rehoboth. Base babona abahlali ukuthi sileke ukhosi ngenja, sileke umuntu ongalekwayo, siqalekise umuntu ongaqalekisekiyo, ngoba xa simvala uyaphuphuma, xa sithetha kabi ngaye uyaphuphuma, xa simthakatha akathakatheke. Kwenze njani? So there is a difference between mercy and grace. So what mercy does, mercy is when you are found guilty. It's when you are found to be guilty. When you are worthy to go to jail. When you are worthy to die. So, and in the position of mercy, you also admit the guilty before the judge. That adicholo inyani. So what mercy does, upon your admission, mercy downplay the judgment. Mercy make you to live unbound. It makes it go and sin no more. My God. Asimanga ukuthi bungezanga nto. Ilonto ibandla funeka libene mercy nangabantu abanamaphutha. Ningadikwa ngabo ngoba inkosi yethu ayinkosi yemercy. Siphuma kwithrone yemercy thina. Kuthi Jesus, Son of David, have mercy on me. Ndingumona ndiyavuma, but have mercy on me. Ndiphazamile, but have mercy on me. Ineba ekukhulula with evidence. Itihamba with evidence. Kukhona bastakele impilo namhlanje because i-altars kwamakwabo zithethe against Christ. But I'll pray for mercy. Kukhona bamelwe ibomu namhlanje because kuntekeshela izibingelelo ezithetha kakubi ngoThixo wethu, but nizothetha ngemercy. Ngizothi for the sake of Jesus, your son. For the sake of Jesus. Oh, come on, church. For the sake of Jesus. God, that don't cool about it. There's a moon. I will was about Telesamas in your Antoine. Magubo Telesamas, you are. Magungo Nibona will suffer a shetina. Let mercy intervene. Magunga Zimikri Bekaya. Let the time be what Tigo. Did the Lord on arm? Let mercy intervene. Oh, God of mercy, God of mercy. Have mercy upon me. Oh, God. Create a clean heart within me and renew the steadfast spirit. Lord, I have sinned against you, and against you only. Take not your presence within me. Do not take away your spirit within me, Lord. Mercy to every family that is putting curse. Mercy. Let that curse be broken. Let that curse lose the train in the name of Jesus. Hey, if you mess, you mess it, yeah. That one. There's no sending, there's a gam. Call a come up and go tick. All the legalities, the beggar pants, illegalism cut.
apha to Satan ndikubamba ngoba ubamba into yami. Want to demand mercy. Sibekwa phansi. Mayibobe inkosi bazalwane. Can I also preach about mercy? It is an African woman who's coming from the genealogy of Jezebel, who's showing up to Jesus because her daughter is about to die. We are close to umntwana. Uyafika lo sisi sorry. Uthi Jesus, son of David, have mercy on me. My daughter is critically sick by the demons, but have mercy on me. Uyesu akamphendula lo sisi because uphuma kumlomo kaJezebel onengxaki nabantu bakulo Yesu. Uthi lo sisi noba ninengxaki nabantu aningeni ndawona. Yiba nenceba. Noba umntwana wami usestratweni, yiba nenceba. Yini Thixo naba ngankqonkqoza kulo mnyango kwavalwa, yiba nenceba. Ezinye i-breakthrough ezakwenzeka namhlanje ayizoze ifaith yakho zezenceba, zezenceba. Kwathiwa kwevumani kukwatwela siyavuma, kodwa xa sekufika inceba. Ngubani uThixo, for the sake of my life, have mercy on me. Akho kwayi-20 yakhe yenzeka ekhaya, may it begin with me, have mercy on me. Akho mntu wakhe wadrive ekhaya, ingakhe iqale ngam, Thixo have mercy on me. Nangoku ii-altars zasekhaya ziyalwa ngoba sibone i-progress ingathi khona endiyenzayo. Namhlanje I'm here stepping upon the God's courts in the name of Jesus. I'm coming unto the Lord as an advocate with the help of the Holy Spirit. I said you've got one mediator whose name is Jesus. I carry the blood of Jesus. I stand upon the courts of heavens with our Paraclete whose name is the Holy Spirit. I say, Holy Spirit, judge the cases of these people. Some are struggling, they're sleeping in pain, they wake up in pain. Oh, Holy Spirit, have you not said in your word, you are our comforter, you are our helper. Help your people, Lord. If you don't help them, who will help them? If you don't save them, who will save them? Mercy! Mercy. Mercy. St. John 2:20. St. John, dear brothers, dear little children, I write these things unto you, that you do not sin. But if anyone sinned against you, he must know that we have an advocate. If anyone was trapped in the act of sinning, ubasitasina sono siyazikhohlisa kodwa ubasithi sivume wethembekile ulilungisa ubasithethelele meli. Imesi kwamesi class awuzithethe zazo zobathixo ndihambe nawe ndenze leni into ethi zakulibazisa manje ndiye ndashumayela mna andiku-understand zakulibazisa kwamesi uthi mmeli wam bambi constitution andiyi ku-impeachment. Benicinga bafama uma le muzawungena ejele, bengacinga njalo, bekuxhomeke ukuthi ngubani ummeli wakhe, bengaxhomekanga ukuthi uyayo okanye akayi, bekuxhomeke ukuthi ngubani ummeli wakhe. Ube benommeli ngingazombiza ngegama lepulpit ngeyile, but kuthatha a jurist, a jurisprudence ethile eyaziyo, a constitutional law eyaziyo, i-apex court ekuthiwa kukhutshwa isigwebo kubani we-Grahamstown kwi-high court kuyokwenza i-submission engekayo ejele, ithatha ijaji yodwa ithi hayi baba uzitoke ngiye, kuthiwa it is SC, senior counsel, nuka itobe enxa ethetha kathethi nje uthethethetha
this man. I don't say he's not wrong. He's wrong, but he can't go to jail. Siyafela because asimazi ummeli wethu. Namhlanje ngizobiza ibandla. Ndizothi masijonge ummeli. Usengxakini but uthi ummeli. Uyakhala kodwa uthi ummeli. There is a lawyer in the house. There is an advocate in the house. There is someone greater than senior counsel. There is someone greater than Mugai Tobe. There is someone greater than Skakane. There is one greater than Mpeneng. His name is the Holy Spirit. Andizange ngamaphutha wakho namhlanje. Ndizothi nobulenzile nobalenza uyiseno nina. Think up by your mercy. Sibenjana. Nangiba ubasekhaya isijabasekhaya ayikho leqhabi 5 years nomfazi uphi. At least I know my background. At least I know my, because the leaders are better and not ignorant. Ayikho prophetess alekho masebenzi aphule apha enhloko afuna ubabona bafazi. Hallelujah. Into yalapho ndivela khona ayonto yamagqirha aseMandela, yinto yalapho ndithini ndivela khona. So funeka ndihambe neloya ndithi mandihambe nawe Yesu uzozo indlela zakho izilakho iswila izilakho mandilive lonke ixesha ngosi. Udikiloya wena imeko yakho wena ndikiqwetha wena ndikiqwetha labamoya. Uthi xa ubona ngathi uzawungena emoyeni uthi umoyini ngiphefumla yontika bingosia ndoyana it is akunyathelise umoya ngcwele apho utata akho angazange anyathele khona. Akunyathelise umoya ngcwele apho umama akho angazange anyathele khona. Athi umoya ngcwele ubungozi ngapha, ubungozi ngapha. Hamba apha wena babuze kuwena uphume kanjani, akuphunywa kule ndawo. Uthi all I know bendinjengentaka phambi kwabathile, but the snare was broken and I have found escape in the name of the Lord. As the feminist, njenge graduation yakho uwedwa sekushika the whole hell. Awukabi na income, usahlala etyotyombeni njengogreta. Okay, mandiyeke graduation njenge certificate sika 6 months secomputer zakwa makeup. Ubona i-altars yashika namhlanje. Ndizothi khona indoda ndithetha ngegrace namhlanje, ndithetha ngegrace upon grace. But December futhi sive ukuthi sihamba nabani, siphulaphula abani, sihamba nabani, siphulaphula abani. Athi mangcwele ungatyi apha, ungathi lapha xa sethe nawe yakudiscipline. Athi ungatyi apha wena usicinezela isazela sakho ukhwele etyini. Athi unga abantu bahamba naye abathi nabi. Hallelujah. Niyayazi uba sikule meko nje yaba kukutya kulo siso watyayo. Bena ndiya ukutya serious.
ngenza ba umelo bobomi nje wajile ro. Hallelujah. Ndiyawuyika mna neplate eza kumnqo. Itsibe bonke abantu. Kaposti. Ingase ngathatha umntana wakho ndithi baba phambilana ndisenengxaki khambubetha. Ewe, ayingathi ize kum. Ayikhethe phakathi kwezinto. Ewe, ebena ndoyika ukufa. Qha ndiyayazi. Mandingatyi kulo yonke. Mandingahambi ndisitya. Mandimazi nonto ndiphekelayo iplate phakelayo. Mandimazi uba izinga bani. Ize ngawe. Ento lithi ndingaze ngandiyadlala but siyinyaniso. Kuthi koweni khona umcimbi, not umcimbi lo. Nje umcimbi ngoba we-birthday. Uvela ungatye xa utyiwayo. Kuthi akuthile sorry. Umntana ekhaya kaloku. Uthi hayi makale kutyebo ngapha. Ukhethiwe 2 streetwise 2. Owena uqhelelo. Ukhona ezomnceda ndithi in the next 10 years. Ngathi ngabana ngathi ngathi ngiyadlala ngidlala. Grace. Zabazi declarations. Zabazi declarations. Zabazi declarations. Kuthiwa apha ke prophetess kwa grace upon grace. Kuthiwa once waqala uThixo. Ngeke uphinde usitothe into. Ngahlala phansi my brother. Xa uThixo seyiqale ngake nthethe rough. Ndithethe into bazana. Ndithethe rough. Ndithethe rough. Xa uThixo seyiqala uphakamisa umuntu. Kubethwa i-syndrome A1 ekuthiwa ku-PBS. Ubani? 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 Athi usana ngeke sibenze into lo ubaba lo mthixo. Ku-below belt syndrome. Ngoba umuntu ufana nensimbi. Insimbi noba ungayicini ayonakali. Into yobulala insimbi irusi ephuma kuyo. Noba ingaba ubani abakuthakathayo abazikwenza nto. Into ezakudestroy nje ephuma pha kuwe. That is why sitha ngeprayer ukuthi ibalekile because iphungula irusi. Iphungula irust. Irust ye-pride. Irust ye-arrogance. Xa ngathi abenza ubomi uxesha xa sebana haya udatshiki nobhuti uzawubethwa yiloo nto kambe noxesha. Into ebetha umntu nephuma kuye. Into etheni? Uthixo ukwenza wa-special. Wena uthixo seqala ukublessa. Uxakana nesiqu sakho. Kukhutshwa amademoni amaku-influence to the wrong decisions. Just to destroy your progress. Uva amaXhosa esithi uzenzile. Njengomakela nakho. Ithi level xa ukusikela ngayo ingapha kokuqonda. Uyobhidwa yi-lack of discipline. Ngoba i-discipline yona uyishiya kuwe. Masiyeni bazalwane. Intoni yona? I-discipline intwana? Uyishiya. Bendizoshuma neGeorge. Ndizoshuma phi? Khandixele nkosikazi malithethe ngoku sesiyahlambula kodwa bendike ndayithetha ke ngoku.